Era pintor, un artista. Habitaba una buhardilla y hora tras hora esbozaba con pincel de plata fina la efigie de su adorada. Se levantaba al despuntar el alba y de la aurora copiaba los matices ocres y rosáceos del cielo, el agua marina, magenta y azul cobalto. Pintaba navíos, aves exóticas, panorámicas marinas, inflorescencias arbóreas. Al atardecer hurtaba el ópalo vespertino que la lucerna filtraba. Se apropiaba la amatista del artesonado celeste y sobre el lienzo recreaba una violeta silvestre y una singular alhaja con que obsequiar a su amada.